sana ndugu yangu mpendwa Mheshimiwa William Ruto. Nyakubahwa William Ruto, kubona watowe ngo urongore Kenya ni iteka ridasanzwe. Muje atampari nk'umwana mwiza, nkaba ndabipfurije kuroranirwa. Abanyakenya be n'akarere ka Afrika y'ubuseruko bahanze amaso ubutegetsi mushikirijwe. Uretse gufasha igihugu canyu kuguma gitera imbere, eka no mu mubano mwiza mu karere. Nk'umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi nkaba uno munsi arije ndongoye akarere ka Afrika y'ubuseruko, ntegerezwa gukorana namwe ku neza y'akarere kacu. Turashima amahirwe dufise kubona Kenya n'u Burundi bimaze imyaka myinshi bifitanye imigenderanire myiza, nkaba ndabemereye ko ubucuti hagati y'Abakenya n'Abarundi buzokwama buhagaze neza. Ya kwamba undugu kati ya Wakenya na Warundi utaendelea kusimama imara